Pu Chairman le kan khuollien, kan Home Minister zahawm tak, MZP hruaitute, NGO-a kan thawpui, political party, hnam pual le college SU zawng zawngte, hmasain chibai kan buk cheu a nih. Hei, ka sawi thiam chiah lo va, chairman kha a lo ding chhuak tawh lo va ti hian program a kal pawp pawp mai a, kan up deuh em aw ka ti. Kut ben rual te pawh kan chak deuh hlek a, mahse, ka tih tir tur a ni chiah bawk si lo a. Hlim deuhin awm ang u inti ringawt ila. Chuvang chuan hlim deuhin awm ang u. Thupui kan ngaithla dawn a nia tih lai kha kan sawi duh a. Hei, kan hotuten thupui sawi turin min han ti a. An thupui hi han en vang vang ula. A zau hem hem hi kan ti lutuk a. Mizoram leh remna a nia. Sawi tur a tam lutuk a. Lehkhabu ziak hrang hrang te kan han chhiar a. Chawhma sawi hi chu awm hrim hrim mai a. Amaherawhchu tawi thei ang berin sawi te pawh kan tum tura te pawh ngai ta ila ṭha awm e. Hei, remna leh muanna han tih hian thupui khat, thupui chi hrang hrang, mi pakhatin a sawi daih ang hi chu a awm chho zel mai a. Remna kan neih dan te, remna leh muanna kan neihna atana kohhran hnathawh te, zirlai pawl hnathawh te, khatianga han thliar hran keuh keuh dawn kha chuan sawi tham fe a awm a, independent puan a nih thu khatiang chi zawng zawng kha, ram buai laia Mizote tawrhna khatiang point tam lutuk kha a awm thei a. Amaherawhchu zanin hian kan sawi ang ang hi thupui sawiah min lo ngai ve tawp mai ula, enga pawh sawi ta ila, kan thupui hian Mizoram leh remna tih hian a keng tel vek, a chhungah khan a leng vek dawn a ni tih lai kha min lo hriatsak ula kan duh khawp mai a. Hei, MZP President te kan han ni a, kan nih lai kha chuan free roll deuhin thu kan sawi a. Chutia tih loh chuan te kan han ti a, bang rawh se te kan han ti a, a au pawr pawrah kan han ṭang a. Amaherawhchu thupui te han sawi a, han inbuatsaih ve takah chuan kan thusawi tura kha chhiar deuh te kha an ngai ta a, chuvang chuan a changin kan han chhiar ang a, nilai zan inkhawm ṭhin chuan kan hria ang a, nilai zan thupui sawi ang deuh te pawh hian han sawi fiah ngai lai ang chi te pawh kha a awm chho ve zeuh zeuh tura te pawh ngai ta ila a ṭha awm e. Hei, zanina kan sawi hmasak ber duh chu lawmthu a ni a. Kan sawi duhna laia chu remna leh muanna kan neih theihna atana thawktu tam tak an awm a, tuna la dam te pawh an awm a, mual min liamsan ta ṭhahnem tak pawh an awm a ni. Khang mite chungah khan zaninah hian thupui sawitu ka nih angin lawmthu kan sawi hmasa a ni. Kan thupui hi a zau khawp mai a, chuvang chuan rei lutuk sawi tura te pawh inngai lo ta ila ṭha awm e. Hei, Zoram hi, Mizoram hi kan pi leh pute hun aṭangin tuma awpna hnuaiah kan awm ngai lo a ni, kan hre vek awm e. Mahnia ro inrelin lal neiin kan awm a, khuaah khan kan lalte kha a bul leh a tawp engkim thuneitu an ni a, British pawh khan min la awp lem lo a, India pawhin min la awp lem lo a, tu thuhnuaiah mah khan Mizoram kha, Zoram kha a la awm ngai lo a ni. Kan pi leh pute kha kan ram chin hi humhalh tumin theihtawp kan pi leh puten an lo chhuah ṭhin a, a tawi zawng zelin zaninah hian sawi tum ila. Chuan ram an hauhna kawngah khan Western lam mi te pawh an zuk beng harh a ni ang. 1891 vel aṭang chuan theihtawp chhuahin lo bei mah sela, tih luihnain British khan sipai chakna hmangin min lo awp ṭan ta a. Mizote chu British awpna hnuaiah kan lo awm ta a ni. A ṭhen Burma-ah te, a ṭhen India te, a ṭhen East Pakistan kan tih Bangladesh-ah te. British-in min awp lai pawh khan India ram chhungah hian British ho khan min dah ngai lo va, Chuvangin a huam ve lo ram, excluded area an tihah khan min lo puang chho ve zel ta a ni. Chuan hun a lo kal zel a, British sawrkar chu a tawi zawng zelin kan sawi ang, chhan hrang tam tak kha awm ang a, chhan hrang hrang avang khan a lo keh dar ta a. Kumpinu sawrkar kan tih kha ram hrang hrangah ṭhen darh a lo ni a, India pawh kha a lo indan a ngai ve ta a. Chutiang bawkin Pakistan pawh a indan a ngai a, tin Burma pawh kha a lo indan a ngai ve ta a. Chuan Zofate chu a ṭhen India kan awm a, a ṭhen Burma kan awm a, a ṭhen Bangladesh-ah East Pakistan a niang chu, khangah khan kan awm hlawm a ni. Tuna Mizoram state kan awmna pawh hi kan mi hmasa ten ti mai ta ila a fiah ve thoin kan ring a. Mahnia inrelbawl ai chuan tiin India awpna hnuai a awm kha an lo thlang ta a ni. Chu a la rei lo a nia, 1945-ah British ram kha ṭhen darh a ni a, 1947-ah India kha kan la awm chauh a ni. Chu kan Mizo mi hmasa te, kan pi leh pu te, ti ila kan nu leh pa te pawh la niang chu khan India ram a awm kha an lo thlang ta a ni. A la rei lo khawp mai. Chuan hun an kal zel a, India sawrkar hnuaiah kan lo awm chho ve ta a. 1952 a lo nih chuan Mizoram pawh chu Assam State hnuaiah Autonomous District Council niin kan lo awm ve ṭan ta a ni. Political party te a lo ding ve a, Mizo lal te kha an hun kha a tawp a, a tawp chhan te kha chu sawi lo mai la zaninah chuan. Chuan lal nei tawh lovin mipui thlan lalna ram, democracy ram chu kan lo hmang chho ve ṭan ta a ni. Autonomous District Council hruaitute thlangin kan District Council hruaitute rorelna hnuaiah kan ram chu kan lo awm chho ve ta a. Tichuan kum 1959-ah chuan Mizoramah Mautam ṭam a lo thleng ta a. Tichuan ei leh in tur te kan nei mumal ta lo va. Tichuan Mizote ei tur nei lo ṭanpuitu pawl a lo ding ta a ni. 1959-ah Mautam ṭam a lo thleng a. Mizote khan ei tur mumal kan nei tawh lo va. Mizote ei tur petu tur ṭanpuitu pawl kha a lo ding a. Chu pawl chu Mizo National Famine Front tih chu Pu Laldenga hoin din a ni a. Tichuan Mizo National Famine Front tih chu an kal chho ve bek bek a, theih tawp chhuahin Mizo tan khan ke an pen chho a. October ni 22, 1961-ah chuan Mizo National Front tiin political party-ah leh a ni ta a. Chuan kha party-ina a tum ber nia ziak hrang hrang aṭanga kan hmuh a chu Zofate rorelna hrang neia India hnuai aṭanga inlak hrana independence sual a ni. Chu khami political party-ina a tum chu kan sawi nawn leh ang a, Zofate rorelna hrang neia awm a, India hnuaia independence sual a ni. Tichuan hun an kal chho zel a, an han inbuatsaih chho zel a. 1966 March ni 1-ah chuan Mizoramah independent puan a ni a. Kan hnam pasalṭha ten zalenna sualin an lo mu ṭan ta a ni. March ni 1, 1966-ah chuan kan hnam pasalṭha te khan zalenna tluantling kan neih theih nan silai kengin ram buai kan tih, ram leh hnam tan an lo mu ṭan ta a ni. Independent puan a nih khan Mizoram chhungah India sipai ṭhahnem tak camp hrang hrang neiin an awm tawh a. Hnam pasalṭha te khan theihtawp chhuahin an han bei a. India sipai camp ṭhenkhat te pawh se lak a ni. Mizoram independent puan a nih zanah te, a tukah te, a tuk leh te, India sipai ṭhenkhat te pawh lak a ni a. March ni 5, 1966-ah phei chuan India-in a khua leh tuite tana a la tih ngai miah loh jet fighter-in Mizoram hmun hrang hrang chu bomb a rawn thlak ta a. Machine gun te pawh ni ang, jet fighter hmangin bomb a thlak a. Tin, in te, dawr te, khang zawng zawng kha a tichhia a. Aizawl te phei chu an tlan chhe chum chum niin a lang. Niin a lang han tih khan, keini chuan kan va hmu phak chiah tawh lo a, amaherawhchu a hmu phak kan la awm a ni. Chuvang chuan, kha kha kan sawi a. Tin, March ni 5, 1966, India sawrkarina Mizoram min bomb ni phei kha chu MZP hian kan ngai thutak khawp mai a, kan ni pawimawh bikah hian kan hmang a, Zoram ni tiin kum tin kan la hmang chho ve zel a ni. Chuan Mizoram chuan hun thim, hun hrehawm a lo hmachhawn chho ṭan ta a ni. Vai sipai tlawn ngai bawk, kan hnam pasalṭha te tih lungawi loh a hlauhawm bawk si. Tuboh leh Dolung inkarah khati hun lai khan kan pi leh pu te, kan nu leh pa te kha an awm a ni. Tichuan Mizoram chu rambuai kan lo ni chho ṭan ta a. Rambuai kan nih chhung khan India sawrkar khang hun laia an sawi danah chuan vai sipai kha an ti mai zel a, a awlsam zawngin vai sipai te pawh han ti la, ṭawngkam a mawi lo tawh em chu ka hre lo va. Rambuai kan nih chhung khan India sawrkar khan kan pi leh pu te, kan nu leh pa te kha ti rethei em em mai a. Vawiinah pawh Vanapa Hall-ah, remna ni hmanna khan NGO aiawhin ka kal ve a. Khatah pawh khan, documentary ang te pawh tihchhuah a ni a. Chiang tak khan an tichhuak a. Kan nu leh pa, kan pi leh pu te kha vai sipai ho khan an lo sawisa nasa khawp mai a. An khua te an hal a. An buhfai te an hal sak vek a. Mizo nula te min pawngsual sak a, nula mai pawh a ni lo. Nu te, ṭhen chuan an sawi uar deuh a, pitar te thleng pawhin vai sipai khan min pawngsual sak a ni. Hei, a chian em em na tur chu naktuk tuk leh hian Pi Zari lehkhabu release a ni dawn a. Pi Vanlalzari tiraw, lehkhabu release a ni dawn a, khatah khan a inziah chian ka ring, Mizo hmeichhia te vai sipaiina an sawi sak dan, an lo pawngsual dan vela chu, a chiang viauin kan ring a, chulai te chu chhiar a chak awm khawp mai tih kha kan sawi hmasa a ni. Tin, lo te kha nei an phal lo va, buhfai ei tur pawh an nei lo va, bahra hre lo pawh kan awm tawh ang a ka ring, rawtuai te, bal te, vaimim te, tui ringawt te pawh kha chaw an ring a, a ṭhen chuan changel zik no te pawh chaw an ring a ni. Kan pi leh pu, kan nu leh pa te hi, India sawrkar te khan ei tur nei lovin an siam a. A awmzia chuan Mizo te hi thi vek se min ti, tihna nih chu, India ka hriat thiam dan chu. Chulai chu zanina a zirlai naupang leh zual te khan min lo hriat sak ula ka duh khawp mai a. Vai sipai ho khan Mizo te hi thi vek sela, Mizoram hi luah ila an tihna ni berin ka hria. Chu chu ka hrilhfiah dan ni ta sela a ṭha awm e. Kum 1967 kum tawp lamah phei chuan khua an sawi khawm a. Maw, 1967 kum tawp lam aṭang phei chuan Mizoram khua an sawi khawm a ni. Hei hi kan mitthla chhin mai mai a, keimah pawh hian a nasa dawn hian ka hre lutuk a. Tin, keini, kei pawh hi thingtlang khua ka ni ve tho a, Riangtlei khua ka ni a. Riangtlei khua chu Sialhawk leh Biate-ah ṭhen phawk mai ni. A duh zawk, Sialhawk lama chhungte nei zawk kha Sialhawk an kal a, Biate lama chhungte nei zawk kha Biate an kal a. Khalai kha a rapthlak dawn hian ka hria a. An chhuahsan khua piang kha an hal nghal zel a ni. An buhfai, an phurh zawh tawk an nei lai kha an la chhuak a. An chhuah, a khami an lak bang zawng kha, an thawmhnaw engkim, ei tur zawng zawnga kha an hal sak vek zel a ni. curfew puan a ni a, pawn chhuah khap a ni bawk a ni. Chu chu Mizoram hmun tina thil thleng a ni. 1967, 68, 69, 70 thlengin a ni ang chu. Khang kha Mizoram hmun tina thil thleng a ni. Hei, rambuai kum 20 chhung khan kan pi leh pu te, kan nu leh pa te khan vai sipai kut kha an tuar nasa em em mai a. Vawiina kan sawi duh a chu kan pi leh pu te, kan nu leh pa te tawrhna kha Mizo ṭhalai te hian kan la theihnghilh lo va, kan la hre reng a ni tih hi a India sawrkar ang te pawh a ni ang, min lo hriatsak reng sela. Tin, Mizo ṭhalai te hian kan theihnghilh thei tawh lo vang tih laia hi vawiinah hian chiang takin kan sawi duh a, tin, theihnghilh pawh tum tur a ni lo. Mizo zirlai kan ni a, tlangval nu leh pa emaw, nula tlangval kan nih chuan kan pi leh pu te chanchin history kha chu kan hre reng tur a ni, kan theihnghilh tur a ni lo tih laia kha zaninah hian kan sawi duh a ni. Tichuan, rambuai kan nih phat aṭangin a remna lampang kawng kha inhawi chho ve leh dawn ila. Rambuai kan nih phat aṭangin kohhran hruaitute khan remna leh muanna kan neih theih nan hma an la nghal a. Presbyterian Kohhran leh Mizoram Baptist Kohhran khan Christian Peace Committee dinin hma an la a, hun an kal leh hret a, Mizorama kohhran awm dang hrang hrang kha an han sawm khawm a, Zoram kohhran hrang hrang hruaitu committee dinin remna leh muanna kan neih theih nan hma an la chhunzawm a. Remna kan neih theih nan khan kan kohhran hruaitute kha an thawh hlawk khawp mai a, zaninah hian zahna chibai kha kan buk ve nghal ni ta sela, zanina kan chawimawi tur te pawh hi kan kohhran hruaitute zinga mi an ni. Chuan, kohhran hruaitute bakah zirlai pawl hruaitute mimal anga thawh hlawk chawimawi tawh te pawh ṭhahnem tak kan nei a. Political party hrang hrang te pawh kha thawh hlawk tak vek an ni tih hi zaninah hian kan sawi duh a ni. Chuan kohhran hruaitute, zirlai hruaitute, political party hrang hrang te leh mimal ṭhahnem ngai tak tak te hmalakna avangin leh Mizo mipuiten nasa takin ṭawngṭaiin kan dil a, ṭawngṭaia kan dilna Pathianin a chhang a, ni 30 June 1986 vawiin ni angah khan India sawrkar leh MNF sawrkar chuan inremna thuthlung an lo ziak fel ta a ni. Tichuan, kha kha ka la zo mai dawn lo deuh a, remna ziah a nih zan chuan hei hre phak kan awm ka ring. Aizawl ziak chi hrang hranga kan hmuh ah chuan Aizawl khawpui a nia, thingtlang khawi hmun pawh Mizoram chhung hmun tin a ni ang chu. Rethei zawng zawng nen an au rual a, an zai tlaivar a, Mizoram pum hi lawm avangin a nghing luai luai angin an sawi a ni. Chuan kan a hre phak tena an sawi chu, sawi ngaihna vak khi kan hre lo, kan lawm, remna sign a ni kha, remna thuthlung ziak a ni kha, kan lawm a ni tawp mai tiin an sawi a ni. Tin, zanina kan sawi duh leh pakhata chu, kan ram tana zalenna sualtu tam tak an awm a, kan hnam pasalṭha te khan mahnia ro inrel duhna tak tak an nei vangin ramhnuaiah an mu ni tih hi zaninah hian kan sawi duh a. Zoramin zalenna a neih theih nan theih tawp an chhuah a ni. Hei, Pi Dingi hi a awm ve a, ani hi Zoro lama kan thawpui a nia, ani hi hnam sipai hmeichhia te zinga mi kha a ni a, eng eng emaw chu min hrilh ve zeuh zeuh a. Anni rilruah chuan, kan hnam pasalṭha te rilruah kha chuan, keimahna ka lo thlir ve danah chuan, remna leh muanna India hnuaia awm lampang kha an rilrua awm ka ring lo. zalenna tluantling tak tak nei duhin an khua an chhuahsan a, an nupui fanaute an kalsan a, an chhungte an kalsan a ni. Mizoramin zalenna a sual chhan hi chi hrang tam tak te pawh a awm ang a, kawhmawh bawl vang emaw, sual vang hrim hrima zalenna sual kha kan niin kan hre lo va. Zalenna tluantling min awp bettute aṭanga neih kan duh avanga sual kan ni. Chu chu keima hmuh dan a ni. Rambuai laia kan tawrhna te kha a nasa em em mai a. Tun ang lai ṭhangtharah hian sawi nep tum, engtia maw ho deuh riau a sawi tum kan awm a. Engpawh ni sela zanina kan sawi duh chu kan rambuai laia Mizote tawrhna kha a nasa a, sawi nep theih a ni lo a, a nep thei chuang dawn lo a ni tih hi zaninah hian kan sawi lang tel duh a ni. Chuan Zoramin remna kan neih hi a hlu em em mai a, Zofaten kan ṭangkaipui hle bawk a, hmasawnna tam tak pawh a luang ve niin a lang a ni. Han chhut ula, zanin hi a kum 36-na ang a ni ta a, kei hian kum 36 ka pel tawh a ni. Maw, ka la upa lo. Kum 36 chhunga 1986 aṭanga 2022 chhunga Mizoram hmasawnna hi han en chhin teh u, tia han thlir mai hian pui lutuk a ni, tiraw? Amaherawhchu kan la duh tawk chuang lo a nia. Kum 36 chhunga Mizoram hmasawnna chu a pui khawp mai, chu chu remna leh muanna kan neih vang a ni. Chuan Mizoram pawh remna leh muanna hlutzia chu a hriat theih mai awm e. Chuan kan ṭhenawm ramah Myanmar-ah tunah hian an buai mek a, heng an buaina te hian remna leh muanna kan neih hlutzia min hriat chhuah tir khawp mai a. State dangah, ram dangah an tlanchhia a, Mizoram pawhin kan lo buaipui hle a, MZP phei chu a buaipui ber te zinga mi kan ni awm e. Hei, keini in zalenna, remna leh muanna kan nei a, kan duh duh danin kan awm a, duh duh thil kan ti thei a, duh duh kan sawi thei te hi a hlu khawp mai tih hi zaninah hian kan sawi duh a. Remna hi chhawr ṭangkai viau mah ila, tun aia nasa zawk hian kan la chhawr ṭangkai theiin a rinawm a. Kan ramah remna a awm avangin ram dang aṭangin Mizorama hnathawk chak tam tak an rawn kal a. Chuvang chuan kan ramah remna leh muanna hlutzia, remna leh muanna a hlutzia hei hian min hriat chhuah tir a ni. Tin, hmasawnna nasa tak a kal kan tih rual khan kum 36 chhung chu remna leh muanna neiin kan lo awm ta a. Helaia kan sawi duh chu, lungawi chu a har ve a ni. Kan kut hnathawktute dinhmun a hniam tial tial emaw tih tur a ni a, kan hmu a, kan chhiar a, kan mitin kan en vek a. Tin, mi hausa leh rethei inkar a zau tial tial emaw tih tur a ni. Kan hmasawnna chak lutuk khan kan politics dik lo nge ka hrethiam bik lo, ka va hre vek bik lo va. Mihring dinhmun hi kan inthlau tulh tulh mai a, thingtlang lampang an bet rawk rawk mai a, kut hnathawktute dinhmun a hniam tial tial a, hausa te an hausa tual tual mai lai hi chu zaninah hian han sawi lan ve a ṭhain kan hria a. Tuna kan ram dinhmun hi kan pi leh pute, kan nu leh pate ṭawngṭai chhanna kha a nih ka ring chiah lo a ni. Kan hrethiam em? Remna leh muanna duhin an ṭawngṭai a, tlaivarin an ṭawngṭai a, remna leh muanna kan nei a. Tuna kan Zoram dinhmun en hian kan pi leh pute ṭawngṭai chhanna kha a nih ka ring thei lo a ni. Tin, kan vawiin ni maw, remna ni a lo thlen theih nana nunna hlantute kha hre reng chungin eiru thei dinhmuna ding kan politician te, eiru thei dinhmuna ding kan sawrkar officer te, zanina kan sawi duh chu insum ve deuh teh u. Kan hnam pasalṭha te kha zah ve rawh u. Remna leh muanna kan neih theih nana nunna hlantu te kha, kan politician ei ru ṭhin te, kan sawrkar hnathawk officer ei ru thei dinhmuna ding te khan an thisen kha zah ve rawh u tih hi zaninah hian ka sawi duh a ni. An zahawm lutuk tih kha zaninah hian kan sawi duh a ni. Kan hnam pasalṭha, ram leh hnam tana nunna hlantute kha lo tho leh sela, Mizoram, tuna Mizoram dinhmunah hian an lungawi ang em tih hi zawhna lian tak a ni bawk a ni. Nachinah ka sawi tawh, nachinah thinlung ti tak zetin Arakan-ah an awm a, hmun hrang hrangah an awm a, Mizoram tan tiin an nunna an hlan a ni. Captain Lalhlei te, Captain Thangrelo te, mi dang dang te pawh an awm ang. Mizoram tan tiin an nun an hlan a ni. An thih dawnin kan ṭhianpa hian a sawi ṭhin a. An nunna an thih dawn khan an ṭhiante bula an thuchah kha eng nge tih an sawi ṭhin a. Ka chhungte, ka nu leh pa te kha min lo biak rawh an ti ngai lo reng reng an ti. Zoram dam reng rawh ti chungin mual an liam ṭhin a ni. Chu chu zaninah hian kan hriat reng a pawimawh khawp mai a. Khang ho rilru kha, khang ho kha vawiin kan Mizoramah hian lo tho leh ta sela, mual liam ta te kha an lungawi ang em tih laia hi zaninah hian kan sawi duh a, zawhna kan insiam ni ta sela ṭha awm e. A tawp lam, a tlangkawmna lam kan lo hnaih ta a. Hei hun khirh leh hun harsa takah Tubo leh Dolung inkarah kum 20 chhung rambuai kan ni a, kan hnam pasalṭhate leh India sawrkarin remna thuthlung an ziak a. He remna hi Mizote tan chuan a hlu hle a ni. Remna ni hi a hlut tur angin kan hlut lo sawt hle a. Kan remna ni hi a hlut zia ṭhangtharten kan hriat zel hi zaninah hian ka duh hle a ni. Remna ni hi kan hnam pasalṭhaten thisena an lei chhuah a ni a. Remna nei tur hian Mizo ṭhalai thisen tam tak a luang a ni. Chuvangin remna kan neih hi politics-a insawisel nan te hmang tawh lo ila, hun kal tawha thu inchuh neia buai buai lo hian remna leh muanna tluantling kan neih hi kan ram leh hnam tan tun aia nasa zawka hman ṭangkai dan tur ngaihtuah a, rilru kan sen a hun hle a ni. Hetlaia kan comment duh laia chu MZP-in a remna ni kan hman chhan pawh kan hruaituten an lo sawi tawh a. Remna ni hi a hlu hle ni tih hi a chianna em em chu, remna ni a lo thlen apiang mai hian political party tin mai hian an thawh rah an ngai vek a ni. An insawisel luai luai a, party office-ah a hrangin an hmang vek a, hmun hrang hrangah political party-in an hmang a. Chu chu MZP-in a kan hman chhan pakhat kan hruaitutena an sawi chu, an sawi tawh a kha, kan sawi nawn leh duh a chu. Remna ni hi a hlu a, Mizo mipuite inchirhtheh nana hman chi a ni lo. Chuvang chuan politics-a inbeih nan pawh a hman chi a ni lo. Tuma thawh rah a ni bik lo. Kan zavaia thawh rah a ni. Kan zavaia ta a ni. Mizote ta a ni tih laia hi zaninah hian kan sawi duh bawk a ni. A tawp berna kan thleng ta. Zofate hi Pathianin min la zawm khawm ang a, hei chu a Zo reunification ta deuh raih mai a. Rem a tih hunah rorelna pakhat hnuaiah kan la awm ngei hi ka beisei tlat a. Engtik nia emaw chuan ram rorelna pakhat hnuaiah awmin zalenna meichher hi kan la chhi dawn a ni. Zanina ka ngaih pawimawh ber te zinga pakhat chu kan ram leh kan hnam himna, Zofate inkara inlungrualna leh inunauna ṭha a awm a, kan hnam history-a ni chhinchhiah tlak kan neih hi theihnghilh lova, remna ni hian kan ram leh hnam hmangaihna rilru thar min puttirin, Zofate thinlungah zalenna leh remna leh muanna hlutzia a tharin min hriatchhuah fo, min hriatchhuah tir fo rawh se tih hi ka ngai pawimawh khawp mai tih kha zaninah hian a tawp nan kan sawi duh a. Zofate hi ringtute, Kristian kan ni a, kan rin Pathian hnenah ṭawngṭai ila, amah kan rin Pathian chuan mal min sawm ang a, kan neih hlu tak remna leh muanna hi kan vawng nung zel dawn a ni. Ka lawm e.